ekirenge kenene giatoretire aiga gekogera toe abana baito amariogo inkeringa ebyandambiro Yes. ebyandambiro ororo ase chisukuru cheito ase chinga cheito. All right. Igo twachire egere tukwane na abarimu amona abantu be community cheito gaiga Kisii County inga abana baito igo babwate ebyanda ekiagara rende gwetera ase chisukuru cheito igo konyora nga amang'ana sanitation chicho obochenu bwechicho mboyororo nabo igo ali ase chinga cheito bo igo obochenu bwechicho mbokoretiki mboyororo nakigekogera twachira aiga erinde toteba ninga kigwetera ase kero obochenu botei ase chinga cheito amone chisukuru igemine tinga abana baito igo bakonyara koba bakonyora ebyanda ebyo bikonyara koba bikobachanda batiga esukuru mbago jesukuru naende banyorekana nga nore nechindagera chiri bakoria kende nkeyo ekiagera ebyanda ekero bire omobere igo bikoria chindagera chiria omwana arire kwanyora nga noe nogo concentrate ase eklasi ime omwana oyo otoka nga tari konyara korengereri buya ase sauri rende arosete omobere ole very weak igo nakigekora twachira ng'aki toisa konyora abana baito bairwe amariogo y'ebyanda abana baiga batigare kobera esukuru naende banyare koba bakonyora chisemi une gwenerete ekiagera bono mbagocha gotoka bakarenka ekiagera ng'a ebyanda ekarobire ase omobere omwana agosinyuka koraki agosinyugocha noe na esukuru acha gosomiwa igo ekerenge kene nkeringa-ki igo twachire toe abana baito bonsipi bari barenka na abanda abo bare chisukuru gochakire emiaka ebere mpaka emiaka 15 egere banyora amariogo ayo abaweni erinde baira na esukuru banyare koba bagosoma.